Unjani namhlanje? Uyaphila? Hayi nami ndiyaphila khonto. Ubune-appointment ne? Mandike ndikujonge apha encwadini ukuba igama lakho libhaliwe na. Ukuba libhalwanga ndiza kuthabatha iinkcukacha zakho. Ubuthe ungubani kabele igama lakho? Okay. Okay. Ewe ndiyalibona igama lakho apha encwadini libhaliwe. Ungaba uyohlala apha phantsi ke ukuze sikwazi ukuqalisa. Okay. Into endifuna ukuyenza yona ngoku kuqale ndikufafaze ubuso bakho, kodwa into endiqapheleyo yeyokuba iinwele zakho zikhona esizise apha ngaphambili. Mandiqale ndibhekelise zona ndizise ngasemva ukuze sikwazi ukuqalisa. Okay. Ndikubona kakuhle sesingakwazi ukuqalisa ngokukupononoza ubuso bakho. Njengokuba bese ndikuxelele, ndifuna ukuqale ndifafaze ubuso bakho ngala manzi. Mandiqale ndivule le bhokisi ukwazi ukukhupha amanzi la alapha ngaphakathi.
ndisebenzisa le nto yokuphephezela ukuze ndiphephezele ubuso bakho ukuze yome le nto bendikuqabe yona.